Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Amin Musa kumapoyamba nayi mitu yake. Atsogoleri a maiko anayi a mbungwe la SADC akuyembekezeka kukhala nawo pamwambo olumbiritsa Profesa Arthur Peter Mutharika ngati mtsogoleri watsopano wa dziko lino mawa loweruka. Unduna owona za ntchito wati olemba nkhani ndi ofunika kwambiri podziwitsa anthu za ufulu komanso malamulo apa ntchito. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yati yakuimitsa chitetezo cha masewero ake a ligi ya TNM ndi Silver Strikers la mulungu lino pa bwalo la Kamuzu. Atsogoleri a maiko anayi a mbungwe la Southern Africa Development Community SADC atsimikiza kuti akhala nawo pamwambo olumbiritsa Profesa Arthur Peter Mutharika ngati mtsogoleri watsopano wa dziko lino mawa pa 4 Oktoba mu mzinda wa Blantyre. Mlembi mu nduna wa zachuma a Heatherwick Njati omwenso ali mu komiti omwe ikukonza mwambowu atsimikizira izi olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre dzulo. Charles Chindongo wadza ndi nkhani yonse mu ripoti ili. Atsogoleri a maiko a Botswana, Mozambique, Zambia komanso King Nswati yachitatu ya mdziko la Eswatini atsimikiza kuti adzakhala nawo pamwambowu mu mzinda wa Blantyre. Malinga ndi mlembi mu nduna wa zachuma a Heatherwick Njati, zochitikazi ndi kuphatikizapo zisangalalo zomwe zikhale zikuchitika m'mizinda ndi m'matawuni osiyanasiyana a mdziko muno. Pali panopa tikuzonena kuti tilibe kaye chitsutsiro chikulu kwambiri fenena kuti ma committees akupanga submit kumene to the Budget and Finance Committee and pakumakhala scrutinizing yama submissions tikaona kuti koma ichi chosafunika kwenikweni zikumachosizwapo cholinga chonena kuti kakutsidwe kantchito ka ndalama kukusana ndi event imeneyi kakhale kolongosoka. Pali chiyembekezo kuti mtsogoleri wachiwiri wa dziko lino Dr. Bakili Muluzi komanso mtsogoleri wachinayi wa dziko lino Dr. Joyce Banda adzakhala nawo pamwambowu. Poyankhula m'malo mwa chipani cha DPP ndi zipani zonse zomwe ali nazo mu mgwirizano pa chisankho chapitachi, Dr. Jean Matanga ati kumbali yawo chilichonse chili mchimake. Zokonzekera zikuyenda bwino kwambiri, tikukonzekera madera onse ofunikira nkhani yokhudzana ndi kulandira kwa alendo imene ili patsogolo, kodi tidzayendetsa bwanji alendowo, kodi tidzagonetsa kuti, kodi adzadya chani, komanso akadzafika ku chikondwererocho kodi adzasangalala bwanji nkhani ya magule, komanso nkhani ya chitetezo kodi tayikonzekera bwanji. Ndi zonse zokonzekera zili mchimake ndithu. Mawa lino tikamati 9 koloko mamawa onse amene zikuwakhudza za chikondwererochi adzakhala ku Kamuzu Stadium kuti tikayerekeze kuti kodi tsiku lidzakhala bwanji. Ndi tidzayamba 9 koloko mamawa ndikudzayenda ndondomeko njira zonse imene tingadzayendere kufika tsiku loweruka. Profesa Arthur Peter Mutharika omwenso ndi mtsogoleri wachisanu wa dziko lino awalumbiritsa kukhala mtsogoleri wachisanu ndi chiwiri 7 pamodzi ndi achiwiri awo Dr. Jane Mayemo Ansah SC opuma. President Dr. Lazarus Chakwera akuyembekezereka kuzakhala nawo pamwambowu ndi kupereka mphamvu kwa mtsogoleri watsopanoyu. Mmodzi mwa akuluakulu mu nduna owona za ntchito Apo Kalilombe ati olemba nkhani ndi ofunika kwambiri podziwitsa anthu za maufulu komanso malamulo apa ntchito. Akalilombe anena izi kumzuzu pa maphunziro omwe anakonzera olemba nkhani mchigawo chakumpoto. Iwo anati unduna wa ntchito ukufuna kuti olemba nkhani atengepo gawo lalikulu powunikira za malamulo komanso maufulu akugwira ntchito mdziko muno. Chinsisi Moyo wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Malamulo a ntchito mdziko muno anapangidwa kuti aziteteza anthu apa ntchito komanso ufulu wa ogwira ntchito. Komabe anthu ambiri mdziko muno sadziwa malamulowa. Pofuna kuonetsetsa kuti anthu akumvetsa bwino lomwe za malamulowa, unduna wa za ntchito wakhala ukupereka upangiri kwa olemba nkhani komanso ena okhudzidwa. Mmodzi mwa akuluakulu mu undunawu Apo Kalilombe ati olemba nkhani ali ndi udindo odziwitsa anthu za maufulu komanso malamulo apa ntchito. Malamulo a ntchito akumasinthasintha. Padakali pano pali ena amene akutsatabe malamulo akale. Zinthu ngati zochitika za malipiro minimum wage, malipiro a anthu a ntchito a nyumba, makomo mwambiri mu a ntchito amene akugwira makomo sakuziwuzidwa chilichonse. Moti mu malo ambiri adakalipidwa malipiro ochepa koma pali malamulo amene akwateteza iwo zinthu ngati zimenezo.
nthumwi ya bungwe la European Union ku Malawi komanso katswiri wa chitetezo cha ntchito Jones Mandowa adatsindika kuti olemba nkhani ndi ofunika powunikira anthu nkhani za maufulu ndi malamulo a ntchito. Mmodzi mwa olemba nkhani omwe anatenga nawo mbali pa maphunzirowa Chimwemwe Milulu wochokera ku nyumba yolutsa mawu ya MBC anati nkofunika kuti olemba nkhani adzimvetsetsa za malamulo a ntchito asanalembe nkhani zokhudza a ntchito. Kwa ife olemba nkhani ndizofunika kwambiri kuti tidziwe kuti kodi tingalembe nkhani zotani zimene zingathandizire kuti anthu amenewa akhale ndi chidziwitso chokwanira komanso zithandizire kuti dziko la Malawi litukuke. Unduna woona za ntchito unakhazikitsa ndondomeko yotchedwa National Occupational Safety and Health OSH Policy mchingerezi kuti udzipereka chitetezo kwa anthu kumalo omwe amagwirako ntchito. Chinsisi Moyo, MBC Mzuzu. Ofesi ya zaumoyo mboma la Lilongwe yati pofika pa 1 Oktoba chaka chino anthu okwana 99 ndi omwe apezeka ndi matenda azilonda zapakhungu a mpox. Ichi akuti ndi chiwerengero chokwera kuposa maboma onse. Poyankhula ndi MBC ofalitsa nkhani ku ofesi ya makamaka ku ofesi a Richard Mvula ati kufikira pano chiwerengero cha anthu odwala matendawa maboma onse a mdziko muno chafika pa 116 ndipo mmodzi mwa odwalawa anamwalira. Zambiri mulipotiri la Lonjezo Msodoka. Akatswiri a zaumoyo amati matenda azilonda zapakhungu a mpox amayamba ndi kachirombo ka virus podzera m'malovu, kukhudzana pakhungu komanso njira yogonana. Chiyambireni matendawa mwezi wa Epulo chaka chino anthu okwana 116 ndi omwe adwala matendawa mdziko muno ndipo chiwerengero chochuluka cha anthuwa ndi okhala m'boma la Lilongwe. Oyankhulira ofesi ya zaumoyo m'boma la Lilongwe a Richard Mvula ati ngakhale kuti ambiri mwa odwala matendawa anachira, komabe unduna wa zaumoyo ukuchilimika kuphunzitsa anthu za matendawa maka mmene angapewere pozindikira kuti chiwerengero cha anthu opezeka ndi matendawa chikunka chikwera. Alipo anthu ngati Lilongwe kuno 99 amene apezeka chiyambireni. Pa 99 pacha 72 achira. Kuchira ndithu kuno bwino. Enawo ndamene akali nawo mchipatala amene sadatuluke komanso ena odwalira m'manyumba. Zimene zopeka chiyembekezo chonena kuti kupereka mpox sizotanthauza kuti ndafa kana tatha. Komano tinkuthekera kuti katsatira zimene achipatala kufotokoza tithaso kuchira ndi kubwerera ndi kukagwiranso zintchito zathu bwino bwino mmene timachitira kale. Malinga ndi Mvula, boma lapeza katemera wa matendawa ndipo amupereka kaye kwa omwe ali pa chiopsezo chodwala matendawa monga ogwira ntchito za umoyo asanamupereke kwa anthu ena. Iwo ati katemerayu ayamba kumupereka mwezi omwe uno wa Okutobala. Tili ndi katemera 28,000 amene boma lidatha kupeza kuchokera kwa mabungwe amene amathandiza nkhani ya za umoyo. Ndi cholinga chonena kuti tipewe matendawa. Tikhala tupereka katemera ameneyoyo mwezi umene utayamba wa Oktoba kwa anthu amene ali pa chiopsezo. Katemera iso ambiri ndo kwambiri tukuyang'ana kwa anthu amene ali pa chiopsezo. Chiopsezo number 1 ndi anzathu azaumoyo. Chifukwa mono munthu ina sakadwala ine tikadwala timapita kuchipatala. Monga zipatala zina za mdziko muno, ofesi ya zaumoyo m'boma la Lilongwe ili ndi malo apadera osungira anthu odwala matendawa komanso anthu omwe akukayikitsa kuti atha kukhala ndi matendawa pofuna kuteteza anthu ochuluka. Lonjezo Msodoka, MBC Lilongwe. Zadziwika kuti anthu 88 pa 100 aliwonse omwe alibe HIV ndi omwe akhala akutenga mankhwala oteteza ku HIV otchedwa PrEP pakati pa miyezi ya April ndi June chaka chino pa chipatala cha Rainbow pansi pa bungwe la Lighthouse Trust. Malingana ndi mkulu woyang'anira chipatalachi Joe Gamulira, chiwerengerochi chikuchoka pa anthu 76 pa 100 aliwonse omwe anaonekedwa ndi kuvomerezedwa kuti angathe kuyamba kulandira PrEP. Makamaka Mclean Chirwa walemba ripotiri lomwe akuwerenga ndi Rodoviko Nyerenda. Dziko la Malawi lakhala likuchita bwino pa ntchito yolimbana ndi HIV ndipo PrEP ndi amodzi mwa mankhwala omwe akugwiritsidwa ntchito pofuna kuchepetsa kufala kwa HIV mdziko muno. PrEP ndi imodzi mwa njira yodalirika kwambiri yopewera HIV yomwe dziko la Malawi likulimbikitsa pakadali pano. Joe Gamulira,
yemwe ndi mkulu wa chipatala cha Rainbow kumzuzu pansi pa bungwe la Lighthouse Trust, wati kubwera kwa anthu ochuluka ofuna kutenga PrEP pa chipatalachi ndi chilimbikitso chachikulu pa ntchito yolimbana ndi HIV. 76% ya anthu amene anapezeka kuti ali HIV negative anapezeka kuti aonedwa kuti ali pa chiopsezo, atumizidwa kuti akaunikidwe ngati angayambe PrEP. Mwa anthu amenewa ataunika zonse akapezeka kuti mwa anthu amene anapezeka kuti awawa akuyena kulandira PrEP, amenewa 88% anapezeka kuti ayamba PrEP. Imene ikuoneka kuti zikuyesesa zikuyenda chiwerengero cha anthu amene akufuna akulandira uthenga akumvesesa nkhani ya PrEP nkukayezedwa chiwerengero cha anthu amene akupezeka kuti akalandira PrEP chikukwera, zikuyenda bwino. Dziko la Malawi linayamba kugwiritsa ntchito PrEP mu zipatala zina za boma mu mwezi wa April 2019, ndipo mchaka cha 2020 njirayi inakhazikitsidwa dziko lonse. Pofika mwezi wa Marichi mu chaka cha 2024, dziko la Malawi linayamba kafukufuku wa njira ya PrEP yobaya pofuna kuchulukisa njira yopewera HIV. Njirayi ndi imodzi mwa ndondomeko zomwe dziko linayika pofuna kuthana ndi HIV pofika mchaka cha 2030. Sukulu ya ukachenjede ya ku HES yapeza njira yochepetsera kupatsirana matenda achindoko kuchoka kwa amayi oyembekezera kupita kwa mwana. Njirayi ithandiza kuti ana azibadwa opanda mavuto omwe amadza kamba ka matendawa omwe ndi opatsirana pogonana. Poyankhula tsiku lachiwiri la msonkhano omwe ochita zakafukufuku akukumana mu mzinda wa Blantyre, Dr. Adamson Mula yemwe ndi mphunzitsi pa sukulu ya ku HES wati njirayi akuyunika kaye ndipo adzafotokozabe mtsogolomu pa nthawi yomwe zipatala zizayambe kugwiritsa ntchito njirayi. Ntenda imene ima makamaka chidwi chathu chiripoti ntenda imeneyi azimayi oyembekezera akhoza kupatsira ana amene sanabadwe amene ali m'mimba mwawo. Pali ntenda zina HIV ndi zina zimenenso amayi oyembekezera angampatsire mwana, koma iya syphilis yakhazikika ndi imabweretsa zovuta zosiyanasiyana. Mzimayi akhoza kupita padera, mzimayi akhoza kubereka mwana woti masiku sanakwane, mzimayi amatha kubereka mwana woti ngochepa, mwana woti wolumala, komanso ndingane kuti mwanayo akhoza kubadwa ndi nthenda ya chindoko mpaka nakubadwa kuti wabadwa nayo nthenda ya chindoko. Ndi zimene zimakhala ndizo satira zake zimene zikufunika kuti zipewedwe ndi kafukufuku ndi kuyeza chindokochi kenako kumayiyo kulandira chithandizo cha chipatala. Nthenda ya syphilis ili ndi mankhwala. Ngati munthu adziwike kuti ali ndi syphilis kapena chindoko akhoza kupatsidwa mankhwala nkuchira bwinobwino. Powonjezerapo, Dr. Mula anatinso ntchito zakafukufuku sizikupita patsogolo chifukwa nthambi komanso makampani aboma sadziwa za lamulo lomwe limanena kuti adziyika thumba lapadera lomwe lidzigwira ntchito zakafukufuku zomwe nzothandiza pa chitukuko cha dziko lino. Dziko mathu muno tili ndi lamulo limene limanena kuti nthambi iliyonse ya boma izisunga ndalama zimene imalandira, ndalama imene imapanga izikapo 2% ya ndalama zimenezo kukafukufuku. Chimangokhala kunena kuti 2% imene anthu sitiyitsatira bwinobwino, kuti kodi 2% imene lamulo linanena kuti nthambi iliyonse ya boma izikako ndalama kukafukufuku, kodi imene ndalama zimenezi zikuyenda bwanji? Ndiye chimenecho ndi chimene choti chatsalira. Ndikukhulupirira kuti anthu azifunsa nthambi za bomazo kuti ngati nthambi za boma ndinena ngati maunduna, ma department ndi ma agencies. Anthu tizifunsa kuti kutengera lamulo 2% imene mapanga kaya mwalandira inayenera kupita kafukufuku. Mungatiuze kuti mwapanga kafukufuku wanji, olo ndalama zimenezo zinaenda bwanji? Chifukwa ndalama zimenezo kutengera na lamulo si zogulira mafuta ongoyendera ayi. Ngati mwagula mafuta ayenderere kuti ngakafukufuku. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake.
atsogoleri a maiko anayi a mbungwe la SADC akuyembekezeka kukhala nawo pamwambo olumbiritsa Profesa Arthur Peter Mutharika ngati mtsogoleri watsopano wa dziko lino mawa loweruka. Unduna owona za ntchito wati olemba nkhani ndi ofunika kwambiri podziwitsa anthu za ufulu komanso malamulo apa ntchito. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yati yakuimitsa chitetezo cha masewero ake a ligi ya TNM ndi Silver Strikers la mulungu lino pa bwalo la Kamuzu. Vamama na vadada, vanyamata na vasungwana, apa piza utenga wapadera. Boma la Malawi ndakusangwa pa kupharazga vya chisekeresko cha kulapiska na kuvumbira President mupya Profesa Arthur Peter Mutharika na wachiwiri wake Justice Dr. Jenny Ansah SC Justice of Appeal retired. Pene papaso pali mulimo wakuzirwa wakulongola bina Malawi President wavo wa number 7. Chisekeresko ichi chiriko pa chisuru apamba 4 October 2025 ku Kamuzu Stadium mu msumbu wa Blantyre. Ivi jamwamba na nyengo ya 6 koloko na mlenji na visopo ndipo panyuma pake pamwiza nyengo ya chirapo swearing in. Kufuma pa apo pali mulimo wa kuvumbura President mupya na wachiwiri wake inauguration. Pakovwira kuti vanthu wose mcharo chino vave na mwayi wakulawirira chisekeresko ichi boma ranozga malo kapadera uko vanthu mvigawo vyose vya charo chino vangamanya kuluta na kuyakalawirira vyose. Kulilongwe rutani ku Silver Stadium, kumzuzu rutani ku Katoto Freedom Park, ndipo kumangochi rutani ku Mangochi Stadium. Tieni tose titorerwande pakujinjizga murumbiri luwemiro chalo chitu chakutemweka pakwiza na kulawirira chisekeresko ichi. Enya tati mpachisuru apamba 4 October 2025 ku Kamuzu Stadium mu msumbu wa Blantyre. Mose mukuchemeka. Takulandiraninso ndipo nkhani zathu zikupitirira. Bungwe la National Initiative for Civic Education NICE mboma laneno lati ndilokhutira ndi chiwerengero cha amayi omwe anapikisana nawo pa udindo wa phungu wa nyumba ya malamulo mbomalo pa chisankho chapitachi. Lachiwiri bungwe la Malawi Electoral Commission MEC linalengeza kuti amayi awiri ndi amene apambana pa udindowu pa madera atatu a mbomali. Malingana ndi mkulu woyendetsa ntchito za NICE kuneno a Wallace Kudzala, izi zaonetsa kuti anthu amaderawa ali ndi chikhulupiriro mwa amayi kuti nawonso ali ndi kuthekera kupititsa ntchito za chitukuko patsogolo. Akudzala anayankhula ndi mtolankhani wathu Yohane Taimu. Zisankho zimene zapitazi ife ngati NICE tili okhutisidwa kwambiri ndi mmene amayi atengera mbali pa chisankho chimenechi, chifukwa tinaona azimayi 12 akuonesa chidwi choti apikisane nawo pa chisankho chimenechi. Mwa azimayi 12, 4 anapikisana pa mpando wa phungu ndipo 8 anapikisana nawo pa mpando wa kansala. Kusankhidwa kwa amayi kukhala aphungu akunyumba ya malamulo izi zatilimbikitsa kwambiri ife NICE, ndipo zaonesa kuti anthu akuneno ali ndi chikhulupiriro kunena kuti amayi nawonso ali ndi kuthekera kukhala mtsogoleri, komanso atha kugwira ntchito chimozimozi mene angagwirire ntchito mamuna. Nthambi yoona zakusintha kwa nyengo ikulimbikitsa Malawi kuti akhale okonzekera pa nkhani za ulimi komanso pothana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi pomwe mvula ikuyembekezeka kuyamba kugwa madera ambiri mdziko muno. Potengera ndi zotsatira zomwe nthambi inatulutsa, madera ambiri akhala akulandira mvula yochokerapo ngakhale enanso azilandira mvula ya mulingo oyenerera zomwe ati ndi zofunika pa ulimi. Mkulu wa nthambi yoona zakusintha kwa nyengo a Luce Mtiratira anafotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Daniel Nyirongo. Zonadi lero tinali ku Mzuzu City Council
kumene timabweretsa ulosi wa nyengo ya mvula imene ikhalire kuyambira Oktoba uno mpaka na kufika April chaka chamawa. Zimene timapanga chaka ndi chaka timayisetsa kuti tioneretu ahead kuti kodi nyengo yathu ikhala yotani mu chaka chimenechi. Ndi tinapanga chimodzimodzi, titapanga release ya national ija pa 13 September ndi lero lono tinali ku Nzuzu Council. Kutero kuti tilipo matimu osiyana-siyana amene tapitanso maboma osiyana-siyana kuwaunikira anthu kuwaonetsa anthu zamene nyengo ikhalire kutsogolo kuno. Cholinga chathu chenicheni chonena kuti aliyense atengepo mbali. Aione nyengoyo imene tikuyionera ndi apange plan. Kandi wakumunda apange plan yake. Kandi wokhuzana ndi zangozi zogwa mwadzidzidzi apangeso plan yawo. Kandi amadzi nawonso apange plan yawo. Ndi ulosi umene ukuyeneka kupita kwa wina aliyense kuti akonzekere bwino kuti kodi nyengo ikhala yotani chaka chino. Mafumu ndi adindo achikulire omwe amayang'anira magulu azachikhalidwe ochokera maboma a Nsanje ndi Mulanje apempha adindo omwe amakonza malamulo oteteza zachilengedwe kuti aziyika mu mfundo zamakizana zomwe makolo amagwiritsa ntchito poteteza zachilengedwe. Mafumuwa anena izi pa msonkhano omva maganizo makamaka mu ndondomeko ya National Outlook on Indigenous and Local Knowledge of Biodiversity yomwe sukulu ya ukachenjede ya Luana ikuyendetsa. Zambiri mu ripoti ili la Yamikani Langes ndi Chisomo Break. Ntchito yotchedwa National Outlook on Indigenous and Local Knowledge of Diversity imavomereza kufunika kwa chikhalidwe cha makolo posamalira zachilengedwe. Koma ngakhale izi zili chomwechi, kafukufuku wina anaonetsa kuti nzeru za makolo sizigwiritsidwa ntchito kwenikweni ku mfundo zosamalira zachilengedwe, ndipo m'malo mwake adindo amagwiritsa ntchito nzeru za sayansi. Ndipo poyankhula ndi MBC, Mafumu Mbango ndi Kanyama omwe kwa nthawi yayitali akhala akusamalira nkhalango ya Khuluvi m'boma la Nsanje, anati ngakhale kuti akhala akugwiritsa ntchito nzeru za makolo posamalira chilengedwe, komabe iwo akuona kuti satenga nawo mbali kwenikweni kuzochitika ndi mfundo zina zosamalira zachilengedwezi. Adindo ena amene amabwera ngati magulu ena kufuna kuti akutsatira zachilengedwe, koma kunoko samafuna kuti tsatira zimene timasungira zachilengedwe yayi. Amangotiuza zimene akufuna iwo, ndi timakati kusemphanapo bikakuti kuti pasampata tikuyankhula zimene nkhalango zimene tikusamalira mina mwache zidakakhala tikuyendera limodzi. Ndipo nawo akuluakulu osamalira malo azachikhalidwe cha Lomwe otchedwa Lomwe Cultural Heritage kwacho ndi mboma la Mulanje anavomereza kuti njira za sayansi ndi zomwe zikugwiritsidwa ntchito kwambiri posamalira zachilengedwe. A Bernard Chisowa ndoyang'anira pamalopa. Chidwe cha Lomwe timasamalira chilengedwe mitengo sichimadula. Timafuna mbadwino wobwera usaone. Pali mitengo ya mbirimbiri, tindi gondrosi, mankhwala osiyana-siyana tu amankhwala. Ndipo timazala mitengo ina. Ndiponso pakale pano tili ndi nthochi zachikalekale, sizachizo za hybrid ya koma zachikalekale kandi tinawo pano poti alendo ngati mukabwera muziziona kudi aluma amakhala zimenezo. Ndipo mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ochokera ku sukulu ya ukachenjede ya Luana omwe akuyendetsa ntchito iyi Mayi Alice Kamwamba anati boma likupereka danga lomva nzeru za makolozi pofuna kuzaziphatikiza mu ndondomeko yosamalira zachilengedwe. Panopa chilengedwe ku Malawi chikuonongeka, ngakhale pali upangiro osiyana-siyana ochokera ku sayansi ukugwira ntchito yoti tisamale chilengedwe tibwezese chilengedwe koma sizikumatheka. Ndiyeno chikhalidwe ichi chitikayikamo miyambo ya makolo athu kuphatikiza ndi za sayansi izi zigwira ntchito yopambana kuti tipitirize ntchito yosamalira chilengedwe, ndipo zitipindulira chifukwa chonena kuti anthu akumuzi atenga umwini osamalira chilengedwe chifukwa choti ayikamo nzeru zawo komanso miyambo yawo imene amagwiritsira ntchito posamalira chilengedwe. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya boma yona za chilengedwe Mayi Lilian Chimphepo anati zachidziwikire kuti mafumu komanso anthu amvula zakale akuonetsa chidwi chofuna kusamala za chilengedwe kuti zipitirire kupindulira mibado inayo. Makhala umwene anthu aja amatha kutenga sombali kakhale poona ngati pali ntchitidwe wina wonse wosokoneza anthu aja amatha kuthandiza boma kuti zinthu zitetezedwe. Ndiye kubwera kwathu tikufunanso tione kuti ngati anthu akuzindikira maufulu amene ali nawo pakuteteza zachilengedwe. Pakutha pa ntchitoyi mfundo zonse zomwe azipeze kwa mafumu komanso anthu amvula zakale
azazika pamodzi ndi za sayansi ndipo zizapanga ndondomeko yosamalira zachilengedwe. Sukulu ya ukachenjede ya Luwana ikugwira ntchito yomwe ndi bungwe la UNESCO komanso nthambi ya boma yona zachilengedwe ndi ndalama zochokera ku bungwe la KBF. Munkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yati yakhwimitsa chitetezo cha masewero ake amu mpikisano wa TNM omwe asewere ndi timu ya Silver Strikers la Mulungu lino pa bwalo la Kamuzu. Mkulu oyendetsa ntchito za timu iyi Albert Chigoga ati powonjezera apolisi achitetezo, timu iyi yayikanso chitetezo chowonjezera kuti anthu adzabwere ndi mabanja awo kudzaonera masewerowa mopanda nkhawa ina iliyonse. Chitetezo chizakhala chokhwima pambali pokuti kumabwera apolisi komanso kumabwera ma steward. Ifenso ngati FCB Nyasa Big Bullets tayikaso chitetezo chowonjezera chimene mwina sitingathe kufotokoza mwachindunji, komano kuti chitetezo chimene tikufuna talimbikitse anthu kuti abwere ndi mabanja awo, abwere ndi ana awo, abwere anthu adzaonere mpira mosakhala ndi nkhawa kapena kukhala ndi kudera nkhawa kwina kulikonse kuti kukachitika zinthu zolakwika. Masewera mpira amabweretsa umodzi, amabweretsa chimwemwe, amasangalatsa anthu. Masewera mpira asamabweretse chitonzo komanso asamabweretse mantha, komanso anthu asamavulale chifukwa kuti anabwera ku masewera mpira. Ndiye tufuna tipemphe kuti amene ali ndi mtima obwera kudzaonera masewera amenewo ngati mbali yofuna kudzasangalala awo tikuwalimbikitsa kuti abwere. Iwo amene ali ndi maganizo ena opotoka, ongopanga zinthu popanda chifukwa koma kungokhala anthu ongofuna kusokoneza, ndikukhulupirira kuti tsiku likhoza kukhala latsoka kwa iwo atafuna kuyerekeza kupanga zimenezi, chifukwa chitetezo chikakhala ponseponse penanso sungadziwe kuti pamene ndakhalapa pali chitetezo. So tufuna tingowapempha kunena kuti tiye tibwere na Malawi tidzaonere masewera mpira, masewera adzathe, tidzavomereze zotsatira za masewera nkumapita ku nyumba kwathu bwinobwino tikumadziwa kuti masewera asamatha adzakhalaponso. Nkhani imeneyo yatifikisa pa mtsiriziro pa nkhani zathu masana ano, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Atsogoleri a maiko anayi a mbungwe la SADC akuyembekezeka kukhala nawo pamwambo olumbiritsa Profesa Arthur Peter Mutharika ngati mtsogoleri watsopano wa dziko lino mawa loweruka. Unduna owona za ntchito wati olemba nkhani ndi ofunika kwambiri podziwitsa anthu za ufulu komanso malamulo a pa ntchito. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yati yakhwimitsa chitetezo cha masewero ake a ligi ya TNM ndi Silver Strikers la Mulungu lino pa bwalo la Kamuzu. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, mwakoma nonse. Yapweka!